ne Calvary tang pe ma Giêsu sang li bu tu ma tay yang a đi ngao mi cha ye te ma ta ting la ka Giêsu te ma chin na ya san ya li moi man dam ai an chin lau bu o pa dam ha quay sip si bu a dam man dai e ye nhau yung wan nang a te ma an ba min dam pa chạy ya chạy se te man ayan yok nong mai mi pi an na yo ha bai mong chẳng chạy lại bu ye nam chạy cha de au hing mi ta bu sa Giêsu te man chin na ya san ya li moi man dam ai an chin lau bu o pa dam ha moi sip si bu a dam man dai e ye nhau yung wan nang a te ma an wa min dam pa Hallelujah tên nhị bu chu an de Christian lan nga e kim de ki Cần tiếng mong ta bu phai ngô lạc ya Có bông ngọc ở ta de nga e kim de ki Giêsu te man chin na ya san ya li moi man dam ai an chin